Ja, hou. Þetta okkur algjörlega inn í eitt verk í einu. Númer 0001. Sjáum hvað gerir, svo erum við ekki ákveða neitt. Við erum ekkert að fara neitt, það bara fastir þess að eigu. Lása neður tilbúið. Ok. Hæ. Já. Herri, þá var bara að fæja ruga. Ha. Það segir friðlis, allsberi trillur, sjá það. Herri, takk fyrir mig, kjærlega. Það allt of mikill djass í þessu hjá okkur, drengi minn. Lola, áttu sokka? Rétt honum hitt og rétt honum þetta.